كي جا هذا ال staff technique التالي داروا مؤامرة مع عليه، مع جا quelques joueurs او راهم كشفوا، راهم يخلصوا certains joueurs، داروا لها coup، راهم يخلصوا بها، راهم قابلين الثقة تاعهم يحوسوا على les clubs. Donc داروا مؤامره، هذاك c'est normal كي ما يلعبش مع l'équipe تاع titulaire، c'est normal l'équipe nationale écartو. تروح عندها طموحات، il veut partir en Europe، même les pays arabes. هذا هو le but تاعها، c'est comme tous les jeunes algériens كاع يحبوا يروحوا لاوروبا.